Snijd dus rijg je taaiost, kordustest, leekomisest. Ja, maar net kunnen we het iskoos als het tagesse komen uitzien en de ook zo is dit even neer dat mis kunst dan ze is moet onder zet. Kom het dan zijn pegel dus en hij was dus. Nou, mulle oli, esialgu mulle oli see teema, millest ma, mida ma tahan, tahtsin kuidagi käsitleda, see kordus ja ma ei tea, suhe ühiskonnaga, sest noota siin on kasutatud heli erinevates olukorrades, kus on hästi palju inimesi ja siis on peegel, mis on kuidagi piir nende asjade vahel ja siis sinu enda peegeldus. Aga siis kuidagi ta muutis, noh, ruumiliselt vastavalt selle, ma ei tea, mullele, mis see galeri jättis mulle. Ja lõpuks on mingid detailid, et kui ma nägin, et see on see uks kuidagi ja lapsed, siis tundus, et ma tahan, et ta oleks ka pööratud väljaspoole, et kui noh, ta ei tegeleks vaid selle, et kuidagi ka füüsiliselt oleks rohkem seotud selle, mis tänaval toimub. Kuule, no mõnes mõttes see on järjekordne olukord, kus kui vaataja tuleb näitusele, siis ta ei ole võimalik mitte osaleda selles. Nagu pole need peeglid mõnes mõttes, okei, okay, on nahistavad ka ja või nad, ta kuidagi peab suhestuma juba teel, tal ei ole teist valikud. Peeglid ja see suletud ruum või kuidagi piiratud ruum. Ja veel mõned asjad on need komplekt, millega ma olen viimasel ajal suht palju tegelenud. Ja nad ikka, nad, ma arvan, ma olen suht tavaliselt konstrueerinud ka nii, et on A, B, C, D. Aga siis õhtu enne siia Tartu tulekud ma rääksin kellegi sõbraga sügisest. Ja siis ma vaatasin, et mul oli kodus kolme aasta jooksul kogenud mingi arv kastaneid, mis ma lihtsalt võtsin tänaval iga päev, kui ma läksin kodu tagasi. Vaata, kastan ja nad ilmuvad mingil teatud perioodil olukorras. Ja noh, kui sa võtad kaks kastaneid, siis nad on erinevad. Aga samas see on ikka kastan. Sama kordus.